Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, murjur jurlar gar ghaqler-eu garkawv mae. Aqjox-aer yaghaqler-eu ta. Murjur jurlar-eu laer aer-eu jeq aqjox-aer ghae la? Naef Saqdaq Kali-anr jan-eu deuq-anr nuikhanr maqshir-aer myavnav-eu mae. Aqjeq mirnae myavnav-eu nga laer aer nar, Tiqnan keuvlar ngae, aqyawf naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr maqoe ni, Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-awr, yajawr gar nuikhanr maqshir-aer myavnav-awr jan-eu Kalizaq deuq-anr naef Saqdaq tsawrhaq tiqdeuq-anr pyaeqghae pyaeqghae-aer, maershuir bishuir tawv-awr, biflaf cawv-awr, aqyawf naeq-aer bi shaqcaw le ni taef-aer pyawq-eu mae. Heugar murjur jur-eu laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, aqmyanluf murjur jurlar-eu jeq-anr, maershuir shuirlar-eu jeq-anr, yawkhaeq yawdoer yawcawv bimr ni pyurshuir ghovkhaw-eu jeq-anr yawqnan navluf yayan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawmuiq yawpaeq-eu artiv ya-euq ma. Teubaqda nae Miqyaer kur-eu lof-aer geurni yadaef-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awq. Yeqsur-anr durlarni yadaef-eu mae. Teulof-aer maqbi daefni naef Saqdaq Kalizaq deuq-anr Miqyaer-anr geur-eu lof-aer maqbi daefni sheuqbanq-eu laer murjur jur-eu mae. Murjur jur-eu uqdzan dawqpaeq pyeuf-eu ghaq naef Saqdaq mae. Shiqshaq jir khawf murjur jurlar nya mae. Teumirnae yawqghaq navluf murjur jurlar gar yadaq mae. Aerkhawf, maqmr caw-euq taf nar, iqbax maqpyeuf-a siq. Mrcaw-awr daefcaw-eu taf nar, iqbax pyeuflar-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer hawsher. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, aqcawq nae maqdaq haw-euq jeq yadaq-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq yadaq haw-eu deuq taef-aer aqdui yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-euq mirnae, maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq aqdui yadaq ni aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, aqdui daq coer ni aqdui yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawmuiq yawpaeq-eu artiv ya-euq ma. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer, aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ma. Nawr jan nar, nawr khawf Miqyaer-euq zaq marmar ni pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer zaq maqpyeuf-a. Naef Saqdaq-eu zaq mae. Naef Saqdaq-eu zaqdeuq-aq, mirtsaqzaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mq khoertav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawmuiq yawpaeq-eu artiv-anr jawrluf-eu ma. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawmuiq yawpaeq-eu artiv-anr jawrnya ni, Miqyaer kur-eu lof-aer Miqyaer-anr geurni yawdaef yadaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 14, yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar lafsawq khoer-anr yaghaq-eu ma laer maqnoeq. Aerkhawf, ngar mrluf-eu tiqjeq-aq, narkhan paw mrjeur yaf-eu jeq-anr ngaerdzae byovjir yaf-awr, maeqhu paw mrpaq-aer javluf-eu jeq-anr milerni laejae luf ma. Khoermirnae, lafsawq yanya-eu gharduq caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevghae luf ma. Caevkeuv duq khoer-aq, aqgar laer aernar, mq khoertav mae. Teumirnae, mq khoertav-anr yajawr ni Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer dawrcoeni caevghae luf ma. Heu-aq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr kurluf-eu khoer mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq aqdui dawqtawvluf khoerlof-aer nuima taq-eu tsaq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq nuima taq-euq yawqjeq yawq jav nar, yawqha-anr geur-eu lof-aer ghovshaw nyani Miqyaer cawba naeqlaf taef-a. Aqgeu ghaq aqjov-aer nuima taq khawf, aqdui nae caw tae laf-euq zanrsanrkhof heu hmq-anr taef-aer caw tae-awr mr dav sar dav lef-awq laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yawdaef daef-eu lof-aer, ngaq nae daef-eu lof-aer dzawgeuf-awq. Nawmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 24, yawhuiq 9 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, caev cae cae ngae, tsawrhaq ghawqmyani urler-awr caev khawf, arsaq saqlar ngae, yawqghaq navluf caev ghaq nya-eu maqngeur-a. Lafsawq yagar keuvler ngae, tiq ghaq taef mae. Khoermirnae, lafsawq yani noeqtmq-awr caev-awq. Tiqkhaer larkhaeq taef-aer gmq-eu aryaev nae janr taq-euq shuir uqkhov lafsawq yani nir gha-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha-euq nuima-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, laejae laejae-aer yanir gha jawr-eu mae. Teugar durni, aqdui laejae luf-eu heu-aq, mqmaq maqbyav yazir maqcawv-ir nya-eu daef-eu jeq yani laejae luf-eu ma. Khoermirnae, caevkeuv duq-anr caevkeuv nyani, caevkeuv duq-anr dawrcoeni hawtsov taq-awr caevluf-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq aqsurghaq maqkaq, caevkeuv duq pyeuf-eu mq khoertav-anr hawtsov taq-awr, maqcaevkeuv-euq nmr kaq keuvni caevghae-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awr, Yeqsur-anr durlar nyani yadaef-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 29, yawhuiq 8 yawnyir 29 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif juifsaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov ghaq-euq tsawrhaq deuq khawf, zaqyo-anr durlarni tsertaq-eu deuq pyeuf-eu mae. Aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-awr, aqyawf-anr tsaqlar tsanrlar nyani aqyawf janr-eu mae. Aqyawf-anr tsaqlar tsanrlar ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui-aq, Kali-euq zaqkhav pyeuf-eu mirnae, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, Miqyaer nuima tsaqni yamr-eu mae. Aqdui Kali-euq zaqkhav geuf-eu lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr yamr mae. Aqdui zaqkhav geuf-awr yamr luf-eu gardeuq-anr, tsawrhaqzaq-euq gar mrnaeq-eu lof-aer taef-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrnaeq-eu jeq-aq, laqkhaq tiq caer mr-awq. Zaqkhav maqaer, zaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, yawqha nae kharmr-euq muiq-eu gar gharduq Sanqpaq Yeqsur lafsawq bifnaeq laf taef-a laer siqduq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, yawmuiq yawpaeq-eu artiv ya-euq ma. Teumirnae, naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer murjur jurlar-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr geur-eu lof-aer maqbi daefni lavcawv mawf-eu mae. Naef Saqdaq hawr-eu naef yawsanr deuq-aq, Miqyaer-anr geurni tiqjawr-iq maqdaef muiqlar nya-a. Daef muiqlar daef khoflar nya-eu garma maqdawr-a. Mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr, mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr puiq-eu huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr cae-awr maqcae bae nya-aer, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae jae ka lef-eu mae. Teumirnae, naef deuq bi shaq-eu bi puf-eu gharduq, miqdzaq dof-eu lan siqbuir lanma laeqhmq taq-euq mae. Teugar naef aqyawfmaf taef-aer maqpuf-ir mawf-aer, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-anr geurni maqbi daefni murjur jur ya-awr sheuqbanq-eu laer yawqnan navluf murluf shuirluf jurluf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr geurlar nyani Miqyaer garma pan taq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq jav ngae, aryamq tsaq ngae, Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Naef murjur jur-eu maeqnan taqpar caw tae ghae. Aqdui-anr sheuqbanq-eu laer jurlar-eu taefmae. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 24, yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 24-anr keuvni hawsher. Tsawrhaqzaq naef Saqdaq murjur jurlar gar tawvler-euq baqdanae, yanar yagawr yashaq yayanq-awr yashir-eu mae. Khoerngae nae iqnan keuvni, Aqkar Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof le ngae keuvni murjur jur taef-a. Ngaeq-aer parpae dzaeqlar nar, ngaeq-aer parmuir jur dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu dawqpaeq duqpur uqdzan pyeuf-eu ghaq naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq heudeuq pyeuf-eu mae. Murjur jur-eu muir-eu, khoeq-eu saef-eu, lavcawv-eu, jaqmyawf aqda mae. Heudeuq aqdui tsawrhaqzaq mrni yawqnan navluf murluf mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-euq garkawv siqmawf-euq maqjawr taeq coer ni pyeuflar-euq mirnae, nawmaf jan-eu aqjox-aer pyeufluf-eu gar bi hawlar-eu laer ngar Tirmorseq-anr khaerghae laf-eu ma. Naef Saqdaq nawmaf-anr murjur jur-awr, ngamaf nae mr yaf-euq gardeuq yawf ngaef-aer pyeuf-ir-eu bawle laer, ngar khanqlanr duidui luf-eu ma laer aernaeq-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu mirnae, yawbeur beur-aer daef-awr, yawyor yor-aer khawtsov taq-awr daef-awq. Aqdui-anr yawqnan navluf muir-eu Naef Saqdaq, arlaq jaqshir tsawrhaq-anr kawfsaef jaq-eu laer jawqluf-eu lof-aer, Naef Saqdaq yawqnan navluf aqdui-anr aqgar tiq laf-anr yaeflar nga laer jawqluf mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawkhav khav-aer yanr-awq. Kali-anr kharjan-eu mirtsaq khoertav kharjawr-eu aqdui-euq cawq dawqtawvluf khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awr, jan-eu nuima zifdan ni tsaq-eu lafkhoer jawr-awr, Naef Saqdaq nae maqbi jurlanr ni laejae-awq. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq khawf, tiqkhaeq tiq yamq yadaq-awr daq dzeur ghaq ngaejawr, aqyawf-euq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu Kali-euq lafkhoer jav-eu yawshaef khanqsaer biya-eu laer aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf aqdui-anr bi yif lar-awr, ghaq bi khavlar-eu uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpaeq zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, Naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar oe-eu-aq, nawmaf daef-eu saflar yani oe-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawmuiq yawpoeq-eu saflar daef-eu jeq yanya-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir tiqjanr-iq shir-eu maqbaw ni, mqtav mirkhanq lafkhoer yajawr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 44, yawhuiq 4 yawnyir 44 lafkhoer hawsher, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq aqda-aq, Naef Saqdaq mae. Nawmaf Naef Saqdaq-euq zaq pyeuf-awr, nawmaf-euq aqda Naef Saqdaq-euq nuikhanr maeqnan nawmaf caw tae mawf-eu mae. Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr saef-eu ghaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr paw tiqpawf-iq maqpyawq-a. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq laer-aq, tiqpawf-iq maqanr-a. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu khoer-aq, khoerlof-aer mr-eu laer sheuqle-euq mirnae mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf kharmyawf-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir khawf murjur jurlar nya mae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq le-aer, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqtsaq le-aq, heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqdui yawqha mrmawf-eu jeq maqmr nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq khoerlof-aer lawqhaw-awr murjur jur gar yadaq ngae, murjur jur-eu heu Miqyaer jawrgar nae oe-euq nga laer aer-eu maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, yawhaiq jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-a. Khoerlof-aer durni, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr nae bicanr pyawv ghae-awr, naef Saqdaq nae lanrju khmr taq-euq gar pafler-awr, murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr khoer yaq jeuq-eu lof-aer jeuqle-awr, iqbax bidaef dovle-euq mae. Iqbax khoer huiqlar ngae, shir-eu jeq bidaef dovle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, murjur jur gar yadaq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawmaf mirtsaq heu khoertav khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, tiqpawf-iq taqguv. Ngar mirtsaq heu-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, or, taqmr caw, maqmr caw nar, iqbax maqpyeuf-a siq. Aerkhawf, nawr mrcaw nar, iqbax pyeuflar-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr nae bicanr pyawv ghae-awr, murjur jur-eu nuima khoer iqbax mr-awq laer, aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr khoer yaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef dovle-eu mae. Khoermirnae, iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef dovle-eu mae. Murjur jurlar-eu smr jeq-anr, iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef dovle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar-eu smq dzer jaq-anr nae jurlar nya mae. Tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq nae jurlar nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq nae jurlar nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima huiq-eu manr-eu jeq nae jurlar nya mae. Heu smq dzer jaq-anr nae jurlar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 16, yawhuiq 2 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq maqaer, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq maqaer, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq maqaer, heujeq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu hawr-eu, mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq-aq, tiqnan keuvlar ngae dawqtawvluf yapiq yabyov-ir jir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aqyawfmaf nae mr-euq guiqlanq-aq, maqbyov ir-eu uqtaf, Miqyaer aqyawf-euq arnan keuvlar ngae, aqyawf-euq gar kharmr-euq lof-aer geurni yawqghaq navluf-anr lafsawq bifnaeq-eu mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, puq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, cawqdeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaq